Ei kinikinin fansoun sipwene tingorei semach, achengicheng President Mister Marvin Bernard, epwene iei an fansoun. Me non ena mwichefo, kopwe pwan pwisin konu an President ei afanafan. Kinisou. Pwisin. Iwe, kinisou chapur ngeni samach Vice President PF. Iwe, ika ewe samach patere ese chiwen nom, nge ngang upwe uwei ach kapasen eperper won, pwan tori samach kewe re metingan, kich mei kinisou ren pwan ennetin ngenikich ika ngenikemi serafo ikenai. Ngang upwe pwisin pwan eperper won nouch kewe nouwis serafo, seni samach coordinator, tori president remi me chochon are cabinet meinisin, chiechian kewe nouwis serafo overall, pwan tori chiechier nouwis serafo meinisin non ach kei wanu parish. Tori kich souneng meinisin, akkaewin kich sam me in, kich mei pwan achocho ngeni ne asorono eu ukukun 7 ngeni 8 ika fen 8 ngeni 9 awa, ikenai ach sipwe nonnom ren nouch kei serafo. Ika mo resap unus, nge kinisou chapur ren ach asorono ach ei fansoun non ei ranin amon, ach sipwe mommot rer ika sipwe fitir. Akkapongen ach ei ran mei auchea, nenukeni Jises mei pin machukuk. Oruan, happy anniversary kich meinisin akkaewin ami serafo. Iwe, oupwe omusano pun ika upwe ekis poraus won nouch ei itenap, watten ach itenap non ei ier ngeni kich serafo, epwe fichi, wene fichi, anukuta pwe epwe fichi, wene fichin serafon Katolik non Hawaii, ika kich serafon Chuuk Katolik non Hawaii. Iwe, oupwe omusano pun ren ngang won inisi, iwe, ngang pwan fiti io kewe fitemon ne upwe chen ach sipwe poraus fengen ikenai nge let's be very realistic. Met wewen, ua anean ach sipwe pwisin poraus fengen won met kich mei mefi, met kich mei experience-ini, met kich mei sisiamunon ach nonnom fengen usun kich souneng Katolik, serafon Katolik, kich chon Chuuk, ach nonnom fengen non Hawaii. Pwata? Pun ua nuku iwe samach Tikon mei chok pwan attapa me non an poraus. Met ekkei mei fifis ngenikich me ika ia sia nonnom ia non ekkei fansoun, akkaewin pokiten ei ran, ranin nouch kewe serafo, iwe ngang upwe kon ien ika kon ien pwan aucheani ach sipwe poraus fengen, ekkekiek fengen non ranin rei, ren met ekkei sokkun osukosuk ir mei sereni, ir mei churi me won ei fonu. Ua nuku ekkana sokkun osukosuk ese opesenikich. Sia sinei me sinei. Fan ekkoch, nupwen ka wor kana sokkun, iwe a men kan watte na anean e kan nonnom non netipei, aneanei, pun opwe ita mei wor statistics, ach sipwe tongeni sinei ika fitemon nouch kei serafon Katolik ir mei nonnom non kana sokkun osukosuk. Ewe incident ekkeran wes non kewe wik sia tou seni mei chiwen chok fresh me non ekiekich. Epwe semiritin Katolik kewe ika esap semiritin Katolik? Ikkana kana sokkun kapas eis e kan nonnom non ekieki, ngang upwe chok uwora non ei ukukun nangatam me fansoun ngang mei visitiw pwe chon tutumunu ach ei Catholic community. Pwata e kan kon nom non ekiekiei, aneanei, oupwe ita epwe wor statistics epwe differentiate-ini ika nan youth ika nan serafo e fori nan men, iwe i emon Katolik. Ngang mi nuku ese appropriate kana repwe nom non statistical report, iwe met kana kan anean ren pun ika re sinei pwan anchangei epwe mei wor ioren, epwe mei wor namoten met ekkei kich mei akkachocho ngeni ne fofori iteiten fansoun meinisin. Kich mei ita nuku pwe mei pesepes seni ach we nukunuk ika ach we achifoua. Anen nengeni ei itenap ngeni serafo ikenai, iwe ngang nennengeni nge usun ei kinikin nge epwe fokkun ien soro ngenikich, souemwen pwan sam me in. Pwe fosun ach sipwe epek, sipwe awena, sipwe emwenoch, anuku ngeni nouch kei serafo. Iwe, me rei, ita ngang ena poun, ese kon ien necessary an epwe poputa me non mwichefen, ewer, pwan ina ekkei angang, nge me rei, ach sipwe akkachocho ngeni ne emweni nouch kewe, ika nouch kewe serafo, iwe mei och epwe poputa me non famini. Ina ach na Bethlehem, ika ina ach na Jerusalem, mei och epwe poputa me non, iwe epwe apwetiw non kiannin ach mwichefen, pwan non kiannin ach muun. Ina, oupwe omusano nge ina met e nonnom non ekiekiei ua kakkaton nouch ei itenap. Eni epwe kon ien akkawenewen ngenikich sam me in, mwirin a pwan kich sia iteni pun sia kokko me ren Kot, an epwe nounou kich non kiannin an ei tanipi me ita ngeni Chuukese Catholic Community won ei fen. Anuku kana penen itekis mei ifa tetteniti, oupwe omusano pwe chok ruan mesefani, kana penen itekis seni rongosich, umoumoch, tekisoson, mosonoson, fangafangoch, sokosokoch, kichioch, mettoch ennet, akkanamanama, nge ura pun oupwe ita sipwe kinane pwe epwe ikkana met masouen ach angangen ekkemwen, ach manauen epek, masouen non ach na leadership ngeni nouch kei serafo, ika sipwe poraus me non kiannin ach ei kukkun mwichefen. Aua ach ei leadership seni nouch kei serafo tori kich nouwisin ach kei parish, ach we council, nge ach na angangen emwen nge epwe masoueni meinisin met ekkana kich mei afanafana fengeni ikenai. Ach emwen epwe fiti ach sipwe pwan rongosich fengen. Ach emwen ngeni nouch kei serafo epwe fiti ach tekison ngeni, ach emwen ngeni nouch kei serafo, epwe pwan fiti ennetin ach tonger, ach angangen epeu, epwe pwan fiti ach sokosokoch ngenir, fofforoch, me met ekkana. Ina met ngang upwe tongeni aipwe, ika ngang upwe tongeni apasa nge pwisin ai personal reflection won nouch ei itenap me weneitin nouch kei serafo. Eni ngang upwe ne chok asopwano, ewin, aipwe tingor pesei, amo sisap chipwang non wisach kana ngeni nouch kei serafo. Ngang usun emon semenap, usap chipwang ngeni nei kewe. Pwan ngang usun emon chon tutumunu ach ei community, ngang usap pwan chipwang ngeni met ekkewe wisei mei akkawenewen ngeni ach ei community. Pwan ngang usun emon wisen serafo, upwe pwan achocho ne titingor aninisin me ren Kot, an epwe apochokunaei, upwe pworacho, upwe nikitu non met ewe i mei pwisin kokkor ngeniei pun upwe fori, ika pun epwe nounou ngang aupwe fori. Pwan akkaewin fan asengesin chok nouch kei serafo non ach ei kukkun mwichefen. Iwe, eni ngang upwe ne chok asopwano, aipwe tingor ach sipwe sopweno ach chufengen, akkachocho fengen, epwe ior met sokkun sossot, weiresin ei angang sipwe sereni non fansoun me fansoun, nge pwe sipwe isenok ne nukach pwe epwe ina masouen ach asor. Upwe pwisin use ngang as an example, pun ai nuku, ua sinei pun a nap seni 10 ier ai akkachocho ngeni ne angang ngeni ach ei mwichen Katonik. Next year, ai nuku epwe ne 11. Iwe, non ai na nakkattamen, ei nakkattamen fansoun, ese wor met ngang ua titingor ngeni Kot an epwe anisiei me nukun an epwe fang ngeniei ai manauen nikitu, ai manauen engino, ai manauen pworacho, pwe epwe tongeni an upwe mas me upwe fich an epwe nounou ngang non an ei mwichefen. Iwe anean, amo ita sipwe uniform non ekkana sokkun ekiek, pun kopwe pwisin nuku pun ese wor ion e kokkoruk ngeni na wis me nukun pwisin Samach Kot, an kokko non kewe souneng, pwe mi wor met ena i mei kuna me non en, i mei sinei pun i mei tongeni an epwe nounou en. Eni epwe iei ukukun met ngang upwe apasa, oupwe omusano ika epwe ekis tam. Ngang upwe no asopwano ai upwe wau ekkoch esinesin fan asengesin nouch kei serafo, pwe ai nuku pwan iei chok fansoun ar repwe sinei, ika ach sipwe sinei fengeni. Ewin, iwe kich mei wau non ach we misa, pun non ei ier, ika ei school year, fan asengesin nouch kei chon sukun, iwe ach we council a adoptini ach sipwene poputani ne pilotini ach we kukkun scholarship program ngeni chok pwisin chon sukunen non ach ei Chuukese Catholic community. Ngang upwe chok pwan urenikemi pun ai ekiek pwisin ai patere. Masouen ekiekin patere ika masouen an iotek fan asengesin semiritin non ach ei community, iwe a wato non ach we council, kich mei kuna pwe ewe ekiek mei murinno, iwe ach we council a supportini, sia adoptini an epwene eu nikinikin nge ewe ach keangen aninnis ngeni nouch kei semirit. Ach ena kukkun scholarship epwene poputa A potongeni ra pun epwe mei ru keangen sekinikinin. Ewin keangen asekiling, ach sipwene poputa ne selek ion epwe nounou, iwe pwisin no ngeni kewe nouwisin non ach kana parish. Pun ami minne oupwe identify-ini ion non graduating seniors mei meet-ini ena requirement, epwe ina i epwe awarded me non ami we parish. Fakkun anean netipach, sia anean pun sipwe achocho ngeni ika kich mei tongeni, iwe sipwe award-ini wanimon chon sukun ika ra sochungio repwe ne tonong non college. Epwe wanimon non ew school year, pun emon seni ew me ew ach kewe parish. Iwe, na sekinikinin ami oupwe identify-ini ion na epwe awarded me non ami kewe parish, ina epwe pwisin nonnom remi nouwisin non ach kewe parish. Ar a selected, iwe a etto non ach na kukkun scholarship board, ika scholarship committee, a committee of five ika six. Chochon ach na committee, pwisin samach patere epwe chairman-ini, iwe a members, samach we vice president, samach we youth coordinator, samach we youth president, inach we treasurer, me inach we chairman won ach we finance. Ina chochon ach na scholarship committee, pwan ir minne repwe do the final selection, ika ir minne repwe officiate-ini, me mwen ach sipwe poputa ne disperse-ini ewe award ngeni ewe chon sukun a finita. Anean ach we concern, sia anean pwe epwe every school year sipwe achocho ngeni, ika sipwe tongeni ach sipwe award-ini ewe chon sukun won 10 chana. Me mwen ar expense me noun puk ar keran tonong non college. Na ukukun mo sipwe ngeni ese naf, esap tongeni an epwe nafoch ngeni met ar educational expense me non college. Nge that's the least we can do ren wo iei. Ina ewe mettoch ngang mi aucheani an epwe fatafatoch senikemi, pun iei sia ura, sia poputani ne pilot-ini non ei school year, wewen sipwe tumunochu chon sochungio non 2024. Akkaewin kana chok seniors repwe keran tonong non college. Pun ikkana ir minne kana repwe tongeni eligible ar repwe apply. Ina ei, anuku sipwe kon ne pwan tichikiochu pwe ete mangeno ach ei fansoun. Oruan, iwe ua chok pwan mochen ai upwe pwan esinesin ngenikemi pwe ewe speech contest ren nouch kewe serafo kich mei kan fofori, kich mei pwan nonnom won schedule ach sipwe pwan for sefani non ei ier. Ita sia anean ngeni ena Friday after Thanksgiving. Me rei pwan ina eu mettoch a men kon ien namot ngeni nouch kewe chon sukun, pun epwe pwisin challenge-ini ar manau kewe, ar repwe achocho ngeni ne pwisin pwan educate themselves won kewe topics kich mei kan finata iteiten ier me ier. Iwe, eni epwene ina ukukun, pwan ikkana met ngang mi aucheani ai upwe aporausa ngenikemi. Amo sipwe fakkun supportive ach ei kukkun mwichefen ngeni nouch kei serafo, pun ikkei ir tonuch, pwan ikkei ir chon sopweno ne ukuwei ach ei community non ekka fansoun. Kinisou chapur. Iwe, kon, ausefo. Kaseta. Hiti. Hita. Hiti wachukoi. Music. Pwaipe.